Perjuri tutu madok mulai hati kita di Tuhani. Aliring gaddo ulo to sadarion. Diho borku doho tehelaku. Tangi yang nami na tua-tuamu mapa berhatok kamu merumah tangga. Hatani Tuhani mana gabi hadang di rumah tanggamu na. Molorope amang doho boru galupang na balgay. Bolo marsiho dohamu tuhatani debata. Mo nang dohamu manaluhon galupangi. Iko sisa darohamu amang do taina. Songon guarmu tutu masih Kristin pengikut Kristus. Iko ko manogu-nogu helaon. Koringga samu amu partangyangan tu par minggu ada. Ido terutama. Jala dia sendiri sangat terkesan do amang. Dung bersedia kita 2 tahun nak salpu. Ditiki pas ulang tahun si Kristin di sada Desember. Ido si Kristin tua om banong aku oma dina alea mau dokon dingga kamu amang. Jala di paturu si Kristin tua amang. Di perkenalan pertama itu rap do hita lau minggu di tanggal sada Desember di 2010 lalui. Ido mulai perkenalata. Jala ido tang yang nami tutu Tuhan. Dinaksada tolong muna na ipinodo muni Tuhani. Sayang dia magabi rumah tangga si turuak kamu. Rumah tangga si bonlas ni roha mamu di tonga-tonga ni keluarga damang dah. Terlumobi di colo ni tuhatai. Somani majohata. Sotik nae berek kamu hamidah. Isi pena mamakuling hamuna ko bereng muna dua dah. Ino masa semakin karangan to. Martoba juita tu papa tu kelek to. Masa semangat ta lagi. Dihoperkin hukuari macu huate. I masih hol ni rohakku tuh. Terakhir hurokku tuh olah sada do suku-sukuku. Holang do roham tu boruki. Holang ido. Jal alus bube olah sada do. Alai pada waktu itu tulang do pedok konato. Tulang holong do rohakku tu borumi. Ima kejadian sadarion. Dah sadaro hamuna tu dulu nak tuturuan. Dan adong rumah tangga na sempurna, polotong adong aka perselisihan na met-met mengalah sada. Ate, mau penang dah sama-sama poso do pihak muda. Jadi ya tong mol songoni donon name ma song na dirok nina tua-tua. Tubuh malak-lak dot sikoru diluluk ni purbatua. Tubuh madihamuna anak dot boru dongam mumai sarimatua. Ate. Emenes tabatua ma perlinggo manesi borok tuhatai ma namartua doh mehita saluhna di pahororot sah masulu sah matumurtian upasatamian non uloso tuhamuna song parhitian mangido paso-paso tu Tuhani saya sah mahita saluhna tu parhorasa tu panggabian amak parmusik a sama dengan do a Hoina tubuh sikoru borhat madaina tubuh anak hoina tubuh aporu oras madaina dongan mugabe si perkini dongan matua horas madaina di tongat dalam nanduk sahan rodi kuta pola masako ati budo auro
ada burukku. Daw maparsahiton siya burukon, songoni ng helakon, sada marumatangga muna, tudolong na tutaruan, sa daw dua kaparbadan, horas!